घरचे काम करून आनी आता कोणाक हाडपाचो? आदी आमच्या तेंपार तर घरचे काम करून कितले जाण मेळटाले, पण आता हांवें खूंय सोदपाचे? आमचें मन फकत भायल्या
पयलो आम्ही आमच्या काजात जेसू जागो देऊ जाय त्यांनाच आमच्या रुळांक जाता आम्ही परी ख्रिस्ता ना तर आमच्या रुळांक जाय ना आम्ही परी ख्रिस्ता चला आता आम्ही नातालाची तयारी करूया आणि आमच्या अदमीत जीवितात आम्ही देवा पयलो आम्ही पयलो जातो Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
all good things must come to an end, and we must say that we have to end this episode on a beautiful note. But remember, this is not the end of a beautiful Christmas season. Wish you compliments of the season, and may the love of Jesus Christ and may this Christmas season bring to you and your families a lot of happiness and joy. This is Danushka Digama signing off for Prudent Media.